Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti naunag apamati kini Apo Diyos, iso ti tulbag ti amin tayo, iso ti mangted ti ginawa, mangwaya-waya kada tayo. Agtalag tayo nga rod ken kuana, ited tayo ken kuana ti amin tayo. No man pa'y adot pagkapsutan tayo, no addaan tayo tinapudpod na pamati, ti Diyos alawen na tayo, isalakan na tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo o makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos saman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Gloria ti Diyos sama ti kangatwan. Gloria ti Diyos sana anay langitan. Gloria ti Espiritu anasan kwan. Gloria iti Diyos ti kangatwan. Kapya kadagiti amin natattao anaimbag ti panagnak na kemda. Nailangitan na Ama, daydayawen da ka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapu iti dayag mo anay langita. Gloria ti Diyos Ama ti kangatwan. Gloria ti Diyos sana
Gloria et Spiritu Ana Sanctua, Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Aku Yesu Kristo, bugbog tunganan, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti basbaso, ti lubo. Awatem tu yarararami, sika situtuka, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami. Denggem tu yarararami, Gloria ti Diyos Ama, ikangatwa, Gloria ti Diyos Anak, anay langitan, Gloria ti Spiritu Ana Sanctua, Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Gloria Hosanna, Gloria Alleluia, Gloria Hosanna, Gloria Alleluia. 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 Hosanna. Sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timpuyon, ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, addaken ka ti amin nga imbag, punwen nakamkad iti panagayat ken ka, pasengkedam ti panakikaysami ken ka, ket taginayunem kada kami dagiti imparabor mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Dahito may basa na daw ti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattaw, tungpalen nyo amin alinteg ngay sursurok kada kayo, ket agbiag kayto. Tagikwain yun to ti daga nga ited kada kayo ti Apo a Diyos, dagiti kapuunan nyo. Diyo nayunan ti bilin ko kada kayo, diyo met kisayan. Tungpalen nyo dagiti bilin ti Apo a Diyos yo, nga ited ko kada kayo. Tungpalen nyo ida asipapasnek, tapno may parangarang kadagiti tattao,
kadagiti sabali a pagilyan ti kinasiribyo. Inton madamag da amin daytoy alinteg, kunadanto, masirib ken man nakaawat unay daytoy na indaklan a nasyon. Awan sabali a nasyon, oray kasano ti kinatanok na, ti addaan may sa a Diyos nga asideg kadakwada, no masapul da akas iti kinasideg ti Apo a Diyos tayo, no masapul tayo. Ipangag nanto, nagpatulong tayo ken kuana. Awan sabali a nasyon, oray kasano ti kinatanok na, ti addaan kadagiti linteg nga awan idumduman na, akas kadagiti insurok kada kayo ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Ti kanayon nga garamid iti naimbag, ti makastrek iti templo ti Apo. Ti tao ngagtulnog iti Diyos iti amin abanag, kanayon nga garamid iti naimbag, agsaw iti pudno ken naimpuswan, awan pagpadaksen na. Saan na aranggasan dagiti gagayem na, dinapadpadaksen dagiti karuban na, uyawin na dagiti umsyen ti Diyos, dayawin na dagiti agtulnog iti Apo. Di na paanakan dagiti pautang na, ken di mapasuksukan ngagsaksi a may busor iti awan basol na. Pulos adinto man ano ti agaramid iti kasta. Ti may basa na daw ti surat ti Santiago. Aggapu sa dilangit ti amin ang sasayaat, kenan anay asagot. Wen aggapu ti Diyos ang namarswa kadagiti nailangitan na silaw. Awan ken kuana ti panagbalbali wenno panagsipnget, mabaen ti panagsukat ti turungen. Babaen ti bukod na pagayatan ken ti sao ti kinapudno. Inarabin na tayo tapno da tayo ti kangrunaan kadagiti amin na parswana. Ngarod, idyan nyo amin anaalas nga ugali ken dakes a kababalin. Agtulnog kayo ti Diyos, ket awaten nyo ti sao ang makaisalakan kada kayo. Nga imula na ti puso yo, ngem diyo alilawen ti bagiyo. Saan abasta dumngeg kayo? Babaen ti aramid, ipakita yo ket di adungeg kayo ti sao. Tipudno a relihiyon nga awan pakapalawan na iti matang ti Diyos ama iso daytoy. Iti itutulong kadagiti ulila ken byuda, iti nakakaasi a kasasaad da, ken ti palagtalin na ed na dalus, adi patuluan kadagiti dakes abanag ditoy lubong. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos.
Na minsan nagoornong dagiti Pariseyo iti iyan ni Jesus, agraman ti sumagmamano a mamaestro ti linteg a naggapo ijay Jerusalem. Nadlaw da amang mangan ti sumagmamano nga adalan ni Jesus, adida nagbuggo, kas na ipakadawyan kadagiti amin a Hudyo. Tanaan nadda nang runa dagiti Pariseyo, amang tungpal kadagiti pannursuro nga impatawid dagiti ammada. Saan da amangan no di dabugwan dagiti imada iti umiso a panagbuggo. Di da mangan ti anyaman nga aggapo iti tiyandaan no saan nga umuna a mabugwan. Adu pa iti annuruten da a pannursuro dagiti ammada, kas iti tumutop a panagugas kadagiti tasa, banga, lunglungan, gambang kendulang. Iti kasta sinaludsod dagiti Pariseyo ken mamaestro iti linteg ken Jesus. Apay aditong palen dagiti adalam ti pannursuro nga impatawid dagiti amma. Tadida agbuggo amangan. Agin sisingpet kayo insungbat ni Jesus. Pudno unay ti impadto ni Isayas maipapan kada kayo kas insurat na. Kuna ti Diyos dagitoy atat tao kunada adayawendak. Ngem adayo ti puso da kanyak. Awan serbi ti panagdaydayaw da kanyak. Gapo ta isursuro da dagiti linteg nga inaramid ti tao ket ibilang da abilin ti Diyos. Binaybayan yon ti bilin ti Diyos ket dagiti pannursuro nga impatawid ti tao ti tongtong palen nyo. Pinaasidagmanen ni Jesus dagiti tattao ket kinunana kadakwada. Dumngeg kayo amin kanyak ket amirisen nyo analaing daytoy. Saan ati ipauneg ti tao ti makatulaw ken kuana. No diket dagiti agtaod iti puso na. Ta iti puso ti tao rumusing dagiti dakes a panunot a pagtaudan dagiti maikaniwas a bambanag kas iti pannakiabig, panagtakaw, pammapatay, pannakikamalala, panagagom, ken daddo mapay akita ti kinadakes, panangalilaw, kinadirrep, kinaapal, pammadpadakes, kinapalangguad, ken kinamaag. Agtaod iti puso, ti tao amin dagitoy abambanag, ket isuda ti mangtulaw ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dahil di apong ko iso ti para karkararag no at damin minatay. No dahi tay ipasyam da di minatay. Wano at dapay la di bangkay rogyan dan ti agnobena iso ti para lulwalo. Ket gapo tay iso ti para lulwalo siyak met ti assistant na. Iso nga no malpas nga maipasyam dagiti pinais kada Pinoyo, ada hanyo nga mo dagiti nga ubing tatan ta rich kids kayo, dagiti busi nga nagbubukol, dagiti bagas nga nagkross nga da itlog na, ay bagi ni apong ko dayjay. Ti pagbibingayan ti ubing dagiti babasit nga agyan ti ruar. Kana minsan intugot nak, nga pan aglualo, makilualo, makiminatay adda pala di bangkay. Di sumurotak, ingkag sukat, kunana. Induron nak nga pa nagsukat. Apaya, green kano ti badok. Amuyo da ito yung ano, mapangka makiminatay ka hangkag badbado ti green. Hello, amuyo? Sakay hanggang sumungbat. Apaya kano? Dakas. Kini sa isulat at nga bado mon, dagiti agisursurod ti Olga, apo nagtangken a green ti bado da. So kung hangkay mapan makiminatay tadi da kayto palapalen. Kung nag-research sak idi dumakkelak no apaya nga bawal ti green. Anya ti rason? Anya mo. Ti green kano nga rod simbolo ti ragsak. Kano mapang ka isugor nga nangisit ladingit iso nga no nakagreen ka kasla simbolo kano ti ragsak. Apay maditi mapan makiminatay nga naragsak.
Kasla ko natay ni katugangam. Ay kagbado ka green na, yes, natayon, bagik tatawi doon. Hanga may mayat nga ta. Wano saan ni kumarim, nga mang chismisking ka nga mang gagamod, ay kuno natayon, ang kakitaan, agbag green amin nga, ngipon mo, ibagam nga naragsak kan ta natayon. Apay, anya ko mati nakakonektaran day tabado. Nga ang mga iso tilintag ni Apo Diyos, ngam, ay Apo pa kaungungtan. Alam na, nagado tinatay di balayan, da apong ko, manunga apong ko, da amang kadainang ko, September 13, ang danda ni death anniversary ni amang ko, nagminatay kami pa nagtutudo, agbagbagyo. Yung second floor ti balay mi nga tabla, umay bumisita dagiti tao, Apo nabantuunan ti pitak, iya ayan ti sango ti lungon. Ngem hamidaldalo santa maungtan kami. Bawal kano ti agdalos, jak amuno apay. Hangkay agsagsagan, apaya, masagad yun ni amayod ta. Kaya mong agbalin nga pitak, wano koton ni amang. Diyan magkayat, ngam talaga maungtang kami, bawal ka, diyak amuno, inya nga gapo. Kada kayumat no rati, adda atapon nyo nga, danang patay tamin na tayo, ikan nyo tipiyag. Apaya, tapno ibagana ka nunusin no, natay garudan, kasano pa nang ibagana nga rod. Ay, nagado jay ayan mi, nagado ti masursurot nga, uray mo ito'y ili, adupay amuyo ti aggulgol. Kitaan nyo. Da kami nagminatay kami aggulgol, nahang kamapan di karayan, amang karang dati generator, iji baba ti taltalon me. Siguradun nyo nga di pagnaan nyo nga mapan, haan nga iso ti pagnaan nyo nga agawid. Apaya maungtan kayo, tapaya tapnohang kano makasurot day ta nga alalya. Ay Apo, kinudidje balayon ang agururay balayin na nga rod. Nangalalaan nyo nga pamatingam talaga maungtang kam idi. Nay, napo nakaado, aging gana tatta, wan pa di akon, ngam na imaldit magkanyak dagiti dadduma, nga nagrigat nga maikat. Apaya, agbibiyahe ka, makaisbo ka launay. Ay, kung umisbo ka di po unti akasya ka, dakungkong na, ure hamoy pigpig sa ako, kayo ko nama. Nalakaya no lumtag, maisaram tupay. Numangang kami di taltalon, wan no ijay bantay, automatic nga da. Mangibal lang kami. Agkas kasi kayo. Kapay di Jollibee, awan al-aliya. Di kumamo Jollibee, kukayo mat. Kunam kumawo no di pork chick, kukayo mat. Apay maday? Apay di latal-talod ti ayan ti al-aliyan. Kakunak mat, numangtad kayo ti kananda, kaadun nyo mat, di pa nagkukutong dagitang al-aliyan, sang-sanga pergis mo ta itadyaw. Sa bagay, madimot no naluumag ti al-alya, kas ano nga makatayab pa'y nga rod. Kakaasimot na payak na nang kukungkunanan eh. Kakungkunak, uray mo gamin no pa din, uray siyak moten, na igamarmot iji kaunggakon, nga unamangang kam iji bantay no kwa, kasla automatic nga mangikabil ka, dahil dinaduma ka talaga nga imalukong da, nga ikabil. Tadang arod mo da jay panakikay sa iti nature kunada ngam ja mo ano dadduma ka mistake di turungan na. Ado da gitay abigan ko na tayo nga aramidan tayo payla nga hanga maikat iti kina Pilipino kina Ilocano tayo. Adala madina no dadduma apaya no sobra ti panagtalik mo kadagitoy. Ngumato ti panagtalik mo kadagitoy bumaba ti panagtalik mo kini Apo Dios. Mapukaw di panagtalik mo kini Apo Dios. No masobraan. At damot dagiti pagtipunan da. Makontrol damot. Kastoy mat iti ebanghelyo tayo dagiti Hudyo, aging gana tatta. Na istrikto da. Dagiti Diyos, ay Apo, na karo da. Ni manang ko ngarod ket ti amo na idi ko Hudyo. Juda. Kano day tayo panagkararag da, at da diya panagdamo no niya diya nga season kanya, da nga panagkararag da. Ramadan ko madagiti kabsat nga Muslim niya, datayo ka semana kasi kumamot. Isuda at dadi certain period of time nga agkararagda. Agtakaandamat no makakararagda. Kaamuyo, dagi gamit da, dayta nga panawan, amin nga masagidan iti dara, nangruna no, dara ti baboy, nangruna di baboy ken dara. Amin nga paglutwan da nga nailawan ni manang ko, nagluto na ikan na ti dara ti baboy dinardaraan, ay baboy sa impaibalang da amin.
Tagidaksen da mo no yan jati pamati dajak mainadalpay nga madikan niya da amin da iso nga imbaleng da amin dagiti gamit dagiti pagtaltal ti bawang dagiti nagpipintas nga ay ka Pilipino ni manang ko binungon na naka ops to kuna na medyo ubogan ay pawit na mutan kuna mekan niya na inton sumaruno daraam to amin dagiti talugan kada balayda kada kwatap no ibaleng dan to kasano pa nang ipawit na di ubog mo ta nagdakkel nga balay nga i-deliver nga ta tininjaban nga magkatawa mo ni mama di amat ko nana ngem aging gatatta ti pamati dagiti Hudyo kasjay pay laeng idi panawan ni Apo Hesus isu pay laeng anyat nakaalaan na dito yung ebanghelyo mangmanganda handa nagbugo dinilaw da abi handa nga nagbugo. Hanyo makita di kadagiti ebanghelyo tayo, amin nga aramid ni Apo Hesus. Nagkutimda, aldaw ti panaginana, nanganda ti trigo, aldaw ti panaginana, hangkay ko mga kutkutim. Nang paimbag ti masakit, aldaw ti panaginana, apay agtarab-trabaho ka, aldaw ti panaginana, na istrikto da, kadagito'y lenteg ni Moses, kunana day jay, but they are not the laws of God. At sang-sanga po lumatibilin ni Apo Diyos niya. Kanya ko na ni Apo Hesus kanyada, agin sisingpet dagitoy. Sursurutin nyo dagiti lintag, nga imbaga dagiti ammayo, ngam kunayo nga asidag tiri nayo kanyak, ngam adayo. Adayo kayo kunana, adayo tiri nayo kanyak. Adayo ti puso yo kanyak kuna ni Apo Hesus. Uray no aramidin nyo dagitoy lintag ti ammayo, adayo ti puso yo kanyak. Ti maikadwa may ibasa surat ni San Santiago. Anya ti kunana, anya ti pudpud no a relihiyon. Anya ti ay relihiyon nga awan pakapilawan na. No sinno ti mangisakit kadagiti balo, apay dagiti balo. E di panawon da ti balo haan nga makatrabaho ulitin tayo nya. Mangnamnamalaeng iti tulong, haan nga makapagtawid ti babae. Dagiti balo, dagiti napanglaw, dagiti marigrigat, dagiti kunatayo nga maipapaigid, ti pudpud no a relihiyon kunana isuda ti makaiturad nga mangayat kadagitoy. Haan nga dagiti panang surot no anya ti kangkanen, haan nga panang surot no anya ti panagbuggo, haan nga panang surot no anya ti makaikabesa kadagiti kararag, no sinno ti makabael nga tumulong nga agayat. Sinno ti makabael nga mangkita ti pagimbagan ni kabsat na. Dayta ti pudpud no a relihiyon kuna ni Apo Hesus. Taapay anya ti imbaga na haan nga dagiti ipauneg ti makatulaw. Hangko nga imbaga kunana daytoy haan nga dagiti ipauneg ti tao ti makatulaw ken kuana. Siguro urag sida ka mo ti ararawan, diya mo abeklat, banyas, aguyab-guyab ka kano, haan nga iso makatulaw. Kunana, mas poisonos pa'y ti dila ti tao. Poisonos ti dila ti tao. No imbagam ije ubing, nga muno ka, awan serserbim, wan agbibiyag iso na. Normal iso na agbibiyag. Ngam no pinatay mo di je namnama, ije puso na ta imbagam nga muno, pinatay mo nga pulaeng iti may sa abalikas, may sa langa sao. Na imbagamon nga awan serserbim, naputo din di panagambisyon na, naputo din di self-esteem na, awanan ti panagarisgo na, gapo di panangibagam nga kasjay, mas dangerous pa di ngam di paunag mo. Dayta imbagam idta sa bali nga tao, nga kabibiyag dayta kabsat mo, nga pinutputar mo urehang nga pudpud no, mas poisonous di ngam di paunag ti tao. Tingarod ko na nga pakabasulan ti pakatulawan ti tao, jay aggapo ti puso na nga ibalikas na. Ito'y ti paggapuan dagiti immoralidad. No nya din aggapo ti puso dagiti aramid nga hanga maibagay. Panakikamalala, panagagom kunana toy nya, panagkamkam iti siya ni kwa pamadpadakes, panangallilaw. Dagito'y ti mangtulaw ti tao. Dagito'y timang perde iti tao, haan nga dagiti ipaunag na kunana. Iso nga urahan da nagbuggo, napinpintas pa'y laeng di aramid data, mapanda agtrabaho para iti pan nakaitanok ti ebanghelyo dagiti adalan. Ngam dagito'y pariseyo, mamaestro ti linteg nga agin ko kuna nga nadalos, ngam haan da pulos ammo ti agayat.
Ada discrimination ti panagbiag da. Da kami ti pinili ni Apo Diyos nga tao, kung nada dagitoy, da kami ti tattao na nga pinili na, awan serserbiyo, handa pa'y kayat nga kasao isuda. Anya ti pudpud no relihiyon ko na ti ammo na ti agayat. Han ang mga daytay relihiyon mo nga hammo ka sarsarita ta hammo ka pamatyan. Anya mo dayta nga panursuron. No agiwaras kay ti ayuda kadagitay laeng Katoliko. Anya mo data nga panurso nangalalaan nyo mo data nga panursuron. No agawis kayo ti agraop ka da kay laeng nga sa nga pamati maditi sa bali. Inya mo data nga pan awamot Uri nagaddayo pag naanan ka, gapota hamo ka pamatyan ka, hamo iluglugan ta tricycle mo, anya mo dahi nga panursuron. Kunana nga rod, uray kararag tay akararag, maiapply magkada tayo a Kristiyano. Kunak nga rod, karkaritag dagito ako light kadalektor. Tapaya, usungan da kami apo, nalpas ti training min. Awang problema no nakapadait kayo, awang problema no nagtrain kayo. Ti saludsod, sino ti makaibaga nga adda na unag apamati na kin Kristo, isu mausungan. Hanna kahit nga sa una nga gaputa, agpakpakomunyon kang ka, naasi, kunana nga rod dito ni Apo Isus, in quote na ni Isaias, anya ti kunana, dagiti atat tao ibagada nga dayawon dakngem adayo di puso, puso da kanyak. Hanna kahit nga sa una nga gaputa, agpakpakomunyon kang ka, naunag mo ti pamati mon. Hangaga po at agibasbasa kadtuyan ka, naunag mo di pamati mon. Hangaga po at agnobnobe na katinagado kada, nagado nga panagkararag mo, dinomingo ka makimisa, naunag ti pamati mon. Haan na nga ibaga nga kasjay. Uray pa'y padi Ado ti agis struggle nga papadi tayo. Nga handan mamati di kun konsagraran dan kabagi ni Kristo. Ti saludsod at nakakabsat, DJ ibagbaga tayo nga kararag tayo kina Kristiyano tayo, makita launay, haan nga diti pamarang nga nakayuniforme, nga agtader iti sango, nga umay makimisa iti Domingo, haan nga dijay. No kabailam nga ayaten dagiti awanan, nangruna ta kaarubam, no ammom nga tulungan, dayta ti konkreto, iso ti kunan ti surat di San Santiago. Ti pudpud no a relihiyon, no ambom nga tulungan dagiti balo, dagiti outcast nga kung kuna tayo, dagiti awanan, dayta ti pudpudno nga adda pamatim kini Apo Dios. Ngam no addan to payla al-lilawom, addan to payla ilang langim, addan to payla gungundawayam, addan to payla padpadaksem, addan to payla dim kabailan nga pakawanen. Kunana ni Apo Isus daytoyen. Kunada ka sidag tiri nada kanyak. Daydayawon dakngem adayo tiri nana kunana. Iso nga every now and then no, mailawan tayo nga agbasol. Addamot lugar ti panagbabawi. Addamo ruangan ti panagbabawi. No mailawan tayo nga tumangsit, addamo ruangan nga agbabawi tapno agbalin tayo ang pakumbaba. Tauray kuna tayo. Oray ket no every Sunday. Agparintumeng tayo. Ala, well and good, no kabailan tayo dayta. Agserbi tayo kanya na, well and good. Ngam no di puso, han na payla kabailan nga ayaten dagiti kaaruban na dagiti awanan, dagiti nakapsot nga kungkuna tayo, adayo tayo pay. Hantay pay maawagan. Alakarit, awis, pamatalged. No si asino tayo mat iti imatang niya po Diyos, baka kuna na ibaga na magkada tayo. Dagito ni kun kunada nga dayawon dakngem adayo di puso da kanyak kunana. Nagrigat mga isubaga na kada tayo. Ikarkarigatan tayo mati agtalek. Ngem ti saludsod maiapply tay kadi. Makita da kadi ti kakabsat tayo nga kabailan tayo ti agayat kas panagayat ni Kristo. Baka mo ti patpatsen tayo pay laeng kadagijay dinadaan, kurang pay ti talek kini Apo Dios. Ure di kararag tayo, kurang payla, ang taado payla sa bali, akabutang tayo, ay maababak tayo lata. Adayo pay, nga mabalin tayo nga paasigan. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita.
ken iti maysa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtaod ti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtaod iti Dios, napaypayso a Dios sa nagtaod ti napaypayso a Dios, nayanak sa anaparswa, asmet laeng ti Ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Anaggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailansa iti krus, gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar ti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat mamati tayo at ipagimbagan ti tao, iso ti pagayatan ken pakinakem ti Dios. Dumawat tayo nga rod iti managayat nga Ama kadagiti kasapulan tayo, nga agbalin a naimbag kinasingpet nga anak na, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem dagiti on-onnoy mi. Para kadagiti dadaulo ti simbahan tayo, tapno si pupuso ken si ayatda amang ipatungpal ti pagayatan ti Dios ken ti pagsayatan dagiti tattao. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti mangipatpataray ti gobyerno tayo, nangruna dagiti agpanpanday linteg, tapno agsangal da kadagiti paglintegan, anayan natop ti plano ti Dios, ken mangipatungpal iti interes ti kaadwan. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti malmalday, marigrigat, may tugtugod, sapay kumata saan nga agari tinailubungan alinteg, kadagiti puso da, nudi ka tilinteg ti Diyos, ti mangiturong ti panagbiag da. Kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo amin nga adda ditoy, kanayon tayo adunggeg ti sao ti Diyos, ken ti kasapulan ti pada tayo a tao. Tapno maparnoy tayo ti linteg, amang ituray ti manayon na kapya, panagarangay ken panagkakabsat. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti kakabsat, kakabagyan, ken kagayem tayo apimanawen iti daytoy abiyag. Babaen ti panangsurot da ti linteg ken pagayatan ti Dios, ken ti panipatungpal da ti pagimbagan ti tao, makikaysadan ti Ama sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Ti special intention ti Valle family, ni Efren Hapalya ken ti pamilya na, ti Lozano family, ti Narciso Rosoman ken ti pamilya na, ti special intention ti panag-exam ti medicine ni Raisa Rosoman, dagiti karkararwa dagiti kakabsat tayo ni Jose Pacheco, Aurora ken Andres, Antonio Valle Senior, ken Prudence Hisan. Kumararag tayo,
Apo denggem dagiti ununnoy mi. Nailangitan nga ama dagitoy dagiti kararag nga agtaod ti kaunggan ti puso ken riknami. Si papakumbaba kami nga agdawat ken ka. Tapno adda kam latta si dadaan nga agserbi ken ka iti ayat ken pammati. Dawatin mi dagitoy itinagan ni Jesus nga anak mo ken apo mi. Kadagiti aramid mo anaindaklan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti
Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga ti paimo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabii da nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon at ulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungat, kamin salaka manubuti sa ngalubunga ina kamin salaka manubuti sa iti ngarod panangilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo te paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santos. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tayo mararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
anakem mo, dito'y daga, akasa di langit. Item kadaka, di aldaw ito, ti kanen mi, iti patinayon na aldaw, pakawanem me, ti basol mi akas me, pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Manugoti sulisog keti, salakang akam ketiti, dawaten mi gan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangur